Samai lơ yong ma te hem, seng rak pheng lơ jơloi hem jơkon nai sigi kơ bơn đei bưp thang anui tam gơi, kơ bơn đei mơ khao pơchăm athit lơ khao pơchăm dươn. Nai mư sigi, thang team ngan concert Lao Thai, kơ bơn đei yoh sơdeng ta kung, ana, Buôm Pho, ta mương Phú Khun, khueng Luông Pha Bang. Te nai khanat thi bơn đei sơdeng chop liap loi hôi, kơ bơn đei dơn thang gai rong ngor. Nai khanat thi gai leo, kơ mă kơ rot lăt kal măt, thơng ma lôt đê kơ yoh bi bươn. Thơng chê đa mơ kơ or yong ma đei tít tam yeng lông ni na. Nai khanat gi kơ bơn lôt đê kơ bơn đei yoh bi bươn. Thang sôphơ bơn đei teng sô, mot sô ro lôt. Thơng ma khưn chi bươn lơ pơ bươn, đa mơ kơ phra nương chi or yoh đei long, lơ wa or seng chi lao hơlot yen ni chi or yoh đei thot long lơ wa siang yeng, thơng kơ chi bươn lơ pơ bươn chi or yoh đei tít tam lông kơ ni. Thơng kơ gi kơ mơ phap lông kơ ni lông đo lôt, thơng wa kơ ni chi or yong ma te hem đei bơn yeng phap lông kal. Lông kal thơng chi đa mơ kơ or yong ma yeng kơ ni đơ. Samlap phap kơ ni kơ bơn đei mơ phap lông kal lôt, thơng wa ngor kơ bơn đei lăm mak, sơmơ bơn đei chot yeng, team ngan đei kơ bơn đei yet đa lôt mak mak, thơng wa lôt thang năk hong, thơng wa hô na, lôt team ngan khong chan Hong Đăm, lơ wa chek sai Nam Mong kơ bơn đei yet lông kal, yet lông bơh, thơng wa ngor kơ sut kham lăm mak, ngor, ô, ngor kơ nhak hơmơ, thơng wa samlap bơh gi. Bơn đei yoh, bơn đei sih kung nau kơ sam pơsươm tem tem, phơ wa đei kơ dơn thang yoh rot đaวันที่ 10 วันที่ 10 đei kơ si bươn วันที่ 11 12 si วันที่ 13 kơ bơn đei or yoh đei dơn ngor gai, thơng chi yoh đa ana ban kiu kơ chăm, mương, khưn kơ mương mơ đei kơ pơnơng, Luông Pha Bang. Thơng chi mơ đei or yong ma tít tam yeng lôt khong ana chek sai Nam Mong kơ chi bơn kơ khoang ngor lơ nơ mơ, tít tam lông. Ni kơ bơn sigi nhang yoh. Mơ đei mơ ngor thơng wa tơ yoh chi pơ bươn. Ngor gi kơ nơ mơ kơ lôt năm đei kơ chi yoh pơ bươn kơ chi bơn đei yeng ngor, ngor kơ bơn đei nyir, sơmơ kơ ni kơ chi bơn đei khưn nhu lôt khong chek sai Nam Mong. Nhu lôt chek sai Nam Mong bươn chi or đei nhu lôt ana hô na Phai Phông Sa Văn. La nhu lôt hô na bươn, tơ bơn đei nhu lôt khong achan Thong Đăm Kong Dong Đi. Tơ lôt kơ team ngan kơ bơn đei hăk lôt, kơ bơn đei, ô, ngor kơ lăm mak sơmơ. Nơ mơ tít to yoh hong lôt chek sai Nam Mong. Chi bơn đei nhang yoh pơman kơ 2 ki lô met, lơ wa 2 hlăk. Ani, mê nhang ni. Kơ ni kơ bơn đei nhang rot tơdi ngor hôi kơ chi bơn đei nhang lu nhu lôt khong chek sai Nam Mong lôt bơnơng kơ bơn đei hăk khoang ngor đei đa bơn ai. Kơ jơ khi nhang pơman 500 ki lô met, 500 met. 500 met chi bơn đei nhang yoh, chi bơn đei nhu lôt thơ chi bươn pơ bươn mơ kơ tít tam lông kơ ni nơ. Nai khanat gi kơ bơn đei nhu lôt pên liap loi leo lôt yoh. Yoh kơ pơ bươn, chi bơn đei nhu lôt yeng. Gơ chê nơ mơ. Nhu lôt yoh. Nơ song sam. Nai khanat gi nhu lôt kơ bơn đei pơ khưn. Lôt kơ bơn đei hăk lông kơ ni hăk mơ pơnơng. Tít tam lông kal kơ chi bơn lơ pơ bươn. Nai khanat gi lôt i kơ bơn đei liap loi leo yeng, nai kơ ni sơ gơ khuat khi. Kơ bơn đei khuat yet khi pơman 3 sơmông tem tem. Ni lôt kơ bơn đei yoh liap loi hôi. Ni thang chek sai Nam Mong ni kơ yoh. Yoh bơnơng kơ pă kăn khop chai lơi. Tơman ma gon bơn đei yoh la, yoh nhu khưn lôt kơ bơn đei kla leo kơ pă khong khop chai môi kơ ni. La chi ton kla kơ kal. Nai kơ ni kơ bơn đei, ana lôt kơ bơn đei bươn liap loi hôi thang ana chô khong lôt bơnơng kơ bơn đei nhang nhim pơi, nhim pơi, nhim pơi la loi chê. Bơnơng lơ nhiam beng thơ wa. Kơ ni khăm khop chai môi khăm bơnơng kơ ma ăn i. Kơ ni ມັນກຳລັງຄາຢູ່ໃນພິທີເຮັດນັກຂ່າວເສີຍ ລຽບຮ້ອຍ. ກະນີ້ກໍຊິໄປເມືອຊິ ກະນີ້ ມຶງຢາກຕີເຂົ້າມຶງນີ້ເນາະ. ຖ້າໂອນສຳພາດກໍປະກາດລໍໄມ້ຊ້ຳ ນີ້ແຫຼະ ບໍ່ຢາກເຮົາເມະ.